Like this bird wey I dey see so, like which name una dey call am? If you look am now, you go see say na wrapping bird. Oh, wrapping bird. Yeah, na wrapping bird. Wetin come be this one wey still dey extra for here so? This one we only dey, no be everybody dey request for am sha. This one, in case maybe you say make you wan sit down, you no wan sit down for bed. Bed, you just say sit down, people dey watch telly. Okay, abeg sit down for this thing. Make I know whether e dey solid. You know say you talk am say you fit sit down. So I go even sleep full sef. Eh? You know say I go even sleep full. Eri balance. Wow. Okay. Okay, this drawer no let us open am because you seal everything. Because you know say as dem no dey here now, I need to still look the color. No be color wey you go just leave like that, wey be say you call the dirty. Okay, because of dust, that's why you seal everything. Yeah, I seal everything. Make we reach the other side, make our viewers see am. My people, una good morning, good afternoon, una good evening. Today na 27 of June 2024. For today, I dey for location. Location wey I dey, I come monitor delivery of bed and dressing mirror wey one of our viewer from Edo Talk Show give Oga Furniture Man make e do for am. I come monitor for today. In front of me, na the furniture man, na be this wey do the bed and the dressing mirror. Oga, good afternoon. Alright, good afternoon. Make I talk to you. So my name na Osabuyen. What about your name? My name na Gode Furniture alias Mr. Wardrobe. So why I dey na the delivery of bed and dressing mirror. Na come monitor for today. So you go dey take me the rundown whether you don deliver all or some still remain. So before you dey take me the rundown, Oga Furniture Man, wetin go let our viewer wey dey patronize you through this our channel, particularly the one wey give you this bed and dressing mirror. I dey always dey appreciate them for, first of all, I want thank Edo Talk Show for the grace he give us to dey advertise our work. E dey always dey try for us well well. I dey always dey pray make God bless am, make God continue to dey bless am. Like the people wey, like this people wey give me this work now, in fact, they be special to me, 'cause the way wey they take take me along, wey we take dey talk, if they too good, they too good for me. I appreciate them. Like the people wey be say they still dey give me work, I still get a lot of job to do wey be say I still dey even dey do for hand now, wey be say I never complete. I dey appreciate them. I pray make God dey always dey bless them. The work wey dem dey do, make God dey always dey bless them, because dem dey try. Dem dey try. And make dem continue to dey try like that. Double blessing. In Jesus' name. Amen. Our viewer, before you give any of our client work, you have to call our number, our number at the top of this video. So this very work na bed. Yes. Na one of our viewer na give am, and he don prepare am, do am for e warehouse, and he come deliver am today. That's why I still dey here for the delivery. So na the work na I wan dey show for una, our viewer. Oga Furniture Man, like how many bed you do for this house? Na two bed, two bed, the two bed get bedside. Two bed, e get bedside. Let's say na only one come get dress mirror, the other one no get dress mirror. Okay, one get dressing mirror, the other one no get dressing mirror. Like this bed wey I dey see so, like which name una dey call am? If you look am now, you go see say na wrapping bed. Oh, wrapping bed. Yeah, na wrapping bed. Wetin come be this one wey still dey extra for here so? This one we only dey, no be everybody dey request for am sha. This one, in case maybe you say make you wan sit down, you no wan sit down for bed. Bed, you just say sit down, people dey watch telly. Okay, abeg sit down for this thing. Make I know whether e dey solid. You know say you talk am say you fit sit down. So I go even sleep full sef. Eh? You know say I go even sleep full. Eri balance. Wow. Okay. Okay, this drawer no let us open am because you seal everything. Because you know say as dem no dey here now, I need to still look the color. No be color wey you go just leave like that, wey be say you call the dirty. Okay, because of dust, that's why you seal everything. Yeah, I seal everything. Make we reach the other side, make our viewers see am. Oh, wow. Na that one be the Yeah, na be the dress mirror. Dressing mirror. My people will say na this one be the dressing mirror and still wrap am. In case of dust. Wow, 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 wow. Oga Furniture Man, like how much cost you know we take do this bed for? Like this one na 650. This very bed, 650, including this one? Everything, everything wey dey na 650. Plus this, everything. Dressing mirror, 650. Okay, take me go the other one wey you say e dey here. See the second one. Wow, wow, wow. Okay, make I see that one. If you look am, you see say na the cloth wey dem take wrap am, the curtain na the same because That is to match. Yeah, everything just follow each other. Wow, so before you do this work, Oga, you first come this house come look the curtain, or you just use on your own initiative? No, na as before, as me and the madam we come talk. I talk, okay, which cloth? Because if you don read the cloth, they go send me the cloth. As he come, wey come do the curtain, he come snap am, he come send am to me. Okay, send the curtain to you. He come send the curtain to me. Say make I use the color wey like make wey go fit match am. Na him I come take buy this cloth. Okay, as the woman send the color for you of curtain, you come use am take buy the material wey you take wrap this Yes. this bed. Yeah. So this very one, how much e cost the one wey you take do this one? This one na 600. Oh, this one na 600. Yes. Wow. So inside that 600 and the other one wey you talk the amount just now, wey you take deliver am there, inside the 600, the money still dey inside, delivery money dey inside that 600? No, the delivery money no dey. Na the woman pay, abi na your money you take do am? Na him go give me the transport. Okay, na him give you the transport. Yes. Part of this bed and the dressing mirror, another work wey you dey do, still let our viewers dey know. Yeah. I wan make you still let them know. In fact, everything concern furniture. I dey do door, I dey do chair, any type of chair. We still dey try. Una know say the material wey dey abroad that side, we no get am for here like that. Like we still dey try. You say maybe we get that kind of material, wey anything wey we dey produce for that side, we fit still dey produce am for here. I dey do bed, I dey do door, I dey do chair, I dey do dining. Even though bar, TV panel, I dey do, I dey do. Na my work. What of kitchen cabinet? I be oga for that one. You know why I dey ask you make you tell our viewers wetin you dey do? Because dem know say master wardrobe, na dem dey call you say wardrobe, wardrobe. Dem never see all this kind of something. That's why I ask you. Okay, okay. Both kitchen cabinet, wardrobe. I know the wardrobe na you be baba be that one. I know. Okay, Oga, any other thing dey wey you talk before you dey talk your phone number to our viewers? Me, I say greet my people. Ẹ̀yin èèyàn mi, ẹ káàárọ̀, ẹ káàsán, ẹ káalẹ́, ẹ kúrọ̀lẹ́, mo kí yín o. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ yín, mo dúpẹ́ lọ́wọ́ yín fún ìrànlọ́wọ́ tẹ̀ ń fún wa. Because bẹ́ẹ̀ ṣe ń fún wa ní iṣẹ́, bẹ́ẹ̀ la ṣe ń rówó láti fi tọ́jú àwọn family wa, because ìlú le o, bí mo ṣe ń sọ náà, ìlú le kò, gbogbo ìgbà kò. In fact, ẹ bá tiẹ̀ wà lọ́hùn yẹn gan, ó dá mi lójú pé lára àwọn èèyàn yín á máa sọ fún yín bí bíbá yìí ṣe rí. Ibi tẹ́ ti ń rówó tẹ́ fi ń fún wa iṣẹ́ kọ́ lọ́tún bá máa pèsè fún yín. Ọwọ́ yín ò ní lọlẹ̀, òkè òkè lọ́wọ́ yín máa lọ lórúkọ Jésù Kristi Olúwa wa. Àmín. Àmín. Before you call your number, maybe, for instance, the owner, maybe you dey house, you wan make e play small, maybe your trouser must stop, that something no fit your pull, we go throw away. No, you know, this one. You no fit pull, you no fit pull. You no go pull? No. Okay, that means you tackle am. Yes, you no fit pull. Okay. You call your number, make I fit reach you. My phone number na 080 52 75 35 94. Another number dey? And the other one na 090 33 65 78 49. My people, I greet you for time to watch this video.